Hola, buenas noches, seguidores de YouTube. Aquí les dejo un video, espero que les guste. Aquí ya voy yendo a mi casa en la aldea Chuaquenú. Así está lo que es el centro de Chuaquenú. Joyabaj. Muy bien, seguidores de YouTube, espero que les guste el video. Suscríbanse a mi canal como Leriostin.